Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan lagi lawan ulun, Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Siang ini tangah hari panas, parak juhur sudah, ulun hanyar aja kawa mangonten. Ulun hari ini handak mangontenakan ke mana nah? Ulun handak mangonten melihati kampung Tatah Belayung, nang mana beberapa hari ini jua viral di media sosial dan media televisi, khususnya Banjarmasin lah. Nah, itu tentang jalan nang rusak, nang dikeluhkan warga, balum sampat dibaiki kah atau memang dibiarakan rusak kah? Nah, itu. Jadi ulun handak manampaiakan lawan buhan pian sesuai requestan penonton ulun jua. Tolong pang paman buatakan di YouTube pian jalan Tatah Belayung nang miring sebelah atau handak rumbih hitungannya sudah. Nah, jadi hari ini videonya khusus itu sagan buhan pian seberataan lah. Izinkan ulun untuk mendoakan buhan pian seberataan, mudah-mudahan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan kesehatan, dimurahkan rezeki, dipanjangkan umur, disehatkan badan, dan selalu dalam lindungannya. Dikabulkan segala hajat buhan pian seberataan lah. Nang masih garing, mudah-mudahan lakas sehat. Nang sudah sehat, lakas begawi, biar nyaman, banyak beduitnya. Nah, itu tadi buhannya ulun kelewatan Desa Tatah Belayung Baru lah. Nyangka ulun beputar di padang kontainer nang ganal-ganal itu. Ya Allah, parak banar digepak ulun, tapi kada, pamannya lihai. Alhamdulillah. Nah, kita masuk ke Desa Tatah Belayung Baru, nang mana ini masih di kawasan atau tepatnya di Kabupaten Banjar masih lah. Jadi belum masuk Kota Madya Banjarmasin. Nah, kena pas masuk Kota Madya Banjarmasin tuh maka akan melihat pian jalannya nang sudah rusak itu masuk ke Banjarmasin. Kalau di sini jalannya kada rusak, cuman di sini kada baaspal jalannya. Nah, model kayak batu split kah atau sudah bekas diaspal tapi hancur jua. Nah, ulun kurang paham. Jadi ulun di sini handak menampaiakan lawan buhan pian. Nah, di sini palawa maunjun banyak banar buhannya nah, kanan kiri bujuran banyunya lete. Langkar banar. Harusnya ulun pagi di sini nih. Kalonya pagi di sini nyaman dingin lo, jadi nyaman ulun mengonten palawa paunjunan nah. Hagan buhan pian nang katuju maunjun kayaknya bisa dicoba di sini karena sapa ulun mengonten nih basulisihan banyak banar lawan buhan paunjunan, buhan angler nang membawa jar urang Banjar tuh tantaran, kalau bahasa kerennya tuh joran. Seperti itu buhannya. Nah, jadi di sebelah kanan kiri ini pahumaan masih buhannya lah. Jadi pahumaan ini masih bebanyu. Nih waktunya urang batanam banih biasanya kayak itu. Nah, ini banjuran lihat. Eh, banjuran ja, pohon listrik ja, tihang listrik nang handak gugur han. Jakanya kan terus ada apa di video paman lah, tahan talalui paman. Nah, kakanakan raminya bermainan. Nah, buhannya di sini buhannya ada yang betanaman tadi lah, betanam banih. Ada nang maunjun nanti di bawah pohon nyiur tuh. Itu buhannya. Jangan lupa untuk like, share, komen, dan subscribe-nya Banjarmasin Channel, channel orang Banjar menginfokan Desa Tatah Belayung nang jalannya rusak yang masuk wilayah Kota Madya Banjarmasin. Jadi untuk ketua atau kepala PUPR-nya Kota Banjarmasin lah, wali kota Banjarmasin, tolong diperhatikan masyarakat jua. Mudah-mudahan buhan pian bisa membantu, menolongi supaya kawa lakas dibaikiakan jalannya atau kayak apa caranya supaya kada sakit banar ini. Memang arinya panas, jadi jalannya kada licak. Tapi kalau nya ari hujan, ulun nangguh tuh jalannya licak banar, becek jar bahasa Jepang. Nah, kayak itu. Nah, ini jalannya kan kena ada nang tabagus. Ini masih di wilayah Kabupaten Banjar buhannya lah. Ini ada orang menjamur banih di sini. Di sini buhannya liwar parumahannya banyak banar. Ulun nyangka nih kayak Tatah Belayung ini model kayak mirip-mirip yang di Sungai Andai itu jua. Padat karya modelnya tuh, luas banar, perumahannya banyak di kanan kiri nih. Nah, jadi lahan pertanian nih sudah mulai berkurang, berubah jadi lahan hunian atau perumahan nih, kayak kanan kiri, kanan kiri ini kan perumahan gini ya, pian lihati. Nah, aja buhannya, umpati aja terus video ulun Banjarmasin Channel, channel orang Banjar lah, menginfokan kampung Tatah Belayung yang masih masuk dalam kota Banjarmasin lah. Nah, jalannya seperti ini. Ini dari ulun jalan tol tadi startnya lah, jar urang kita tuh jalan tol. Jalan apa buhannya, Lingkar Utara kah itu? Nah, jadi kita ke situ lewatnya tadi buhannya lah supaya nyaman, kada lewat muka ulun karena jadi ulun langsung keluarnya kena lewat Banjar Indah. Oke buhannya, jangan lupa like, share, komennya tadi lah. Umpati aja video ulun, kita sambil melihati jalannya, pian bisa menikmati musik pantingnya. Ayo buhannya, check it out. Baju Banjar bakamban habang, bakakamban habang. Tapih basulam baju sasirangan, rambut mahirang si ikal mayang, siapalah jua ampun larangan. Nang putih kuning bakalung marjan, bakalung marjan. Giwang barlian si amas mirah, wan handak ku gandeng hatiku supan, takutan kalu pina tasalah. Ampat lima kuriding patah, patah sabilah dingai di higa lawang. Ampat lima ku tanding sudah, kada manyama dingai nang baju habang. Galuh Banjar bapupur dingin, bapupur dingin. Bibirnya habang bakas manginang, wan hati basabar bujur kapingin, kada baalih biar dihalang. Uma abah lakasi badatang, lakasi pang datang. Galuh Banjar mamikat hati, awan amun talambat diambil urang, alamat awak marista diri. Galuh Banjar bapupur dingin. Nah, Bun, kita sudah jauh masuknya lah di Desa Tatah Belayung Baru tadi. Nah, ini kita sudah mulai merasakan betapa nikmatnya jalan yang bergelombang alias apa nih, sebelah kanannya mulus, sebelah kirinya begurai alias rusak. Nah, jadi buhannya lah yang di sebelah kanan layar kaca, kanan ulun nih, kanan pian melihat, itu jalannya nampak rusak. Nah, ini buhannya hanyar ditembok aja apa itu, diuruki kayaknya buhannya. Nah, tapi sudah tahamburan lagi batunya karena kada diaspal. Tapi bujur kadanya tuh ulun kada tahu lah itu diuruki kah kada kah, soalnya nih apa yang ulun lalui ini kayaknya bebatu, pasir kaytu nah. Kada tapi miring banar, tapi ya tahamburan batunya kaytu nah, karena kada diikat oleh aspal atau dicor kaytu. Nah, melihat aja pian kalo. Nah, tapi buhan sini mungkin mahir lah. Kakanakan, amun nang orang tuha kada wani jua kira-kira laju-laju nang kaya ulun nih. Nah, belubaknya. Kaya itu buhannya lah. Jadi jalannya nih sempit, satu halus. Nah, bila baselian mobil-mobil kaya itu tuh, mun jalannya pina bagus aja kada apa-apa. Amun jalannya pina rusak, nah lalu ngalih. Kaya itu. Mana suaranya nih buhan pian nang begana di Tatah Belayung atau nang merancak melalui di sini? Bujur aja kah informasi yang ulun sampaiakan nih bahwa jalannya nih rusak? Nah, ini kita masuk ke wilayah Kotamadya Banjarmasin buhannya lah. Nah, langsung rusak. Disambut rusaknya nang parah banar. Nah, kalau di situ tadi rusak, cuman masih ada bagusnya dikit. Kalau di sini tuh lihat aja pian di sebelah kanan ulun, nah lihat yang ibu tuh bakandaraan bahunjal, Ya jar ulun di sini amunnya betianan handak beranak bisa taparanak di jalan di sini nah. Kasian banar amun nang menuju ke rumah sakit jalannya nang kaya ini nah, misalnya handak melahirkan kan maras banar kalo. Nah, itu nang kita pikirakan tuh, artinya masyarakat ini kan banyak fungsi, banyak nang handak kemana melalui jalan sini nih nah. Nah, itu pang mudah-mudahan pemerintah lah yang berwenang bisa memberikan solusi nang paling cepat apa kaya itu nah lah, biar masyarakat di sini kada terlalu lawas merasakan jalannya nang rusak ini nah. Tuh nang kaya di sebelah, nah di sebelahnya ini kan sungai nah, di sebelahnya ini lalu mun kaya longsor teturun kita mungkin rumbih kah jar urang kita Banjar tuh. Nah, di sebelah kanannya ja pang, nah di sebelah kiri ini kada. Nah, kaya itu mungkin siringnya kah lah jadinya mau rumbih kaya itu tuh, kareda atau hancur kah siringnya atau kaya apa, atau memang kualitas jalanan yang diolah nih yang biasa aja. Kaya itu buhannya lah. Nah, jadi video kita nih hari ini selain kita bejalanan, kita melihatakan jua kondisi jalanan di Desa Tatah Belayung yang masuk di Kota Banjarmasin ya kalo. Nah, sayang banar nih kok masuk Kota Banjarmasin tapi jalannya kaya ini nah. Nah, kini ada ditambal-tambal lawan pasir sedikit, hambur kada lawas itu nah, jakanya dibaiki permanen kan. Nah, mungkin berapa dananya mungkin banyak pang ini ya kalo karena panjang. Cuman daripada itu betambal sulam tambal sulam duitnya tepakai pakai habis-habis kada kakaruan, tadi tahambur, tetambalannya kada sampai beberapa bulan tahambur. Nah, lebih baik menurut ulun ya lo dianggarakannya di 2026 atau 2026 jua ini nah, tapi bisa kada kawa pang lah. Nah, tapi ya minta solusinya lah lawan nang pemimpin daerah kita nih lah, khususnya wali kota, ibu wakil wali kota. Nah, mudah-mudahan pian mendangar lah, biar pian kada menonton, staf-staf pian nang menonton ya kalo. Nah, pasti ya tahu sudah karena ini viral nih. Ya kalo viral jalannya ini rusak kada mungkin kada tahu. Nah, mungkin pian mencariakan solusinya lagi kaya apa yang paling baik dan paling cepat bisa pian pakai untuk mengondisikan jalannya. Nah, lihat aja kamera ulun nang stabil aja gin beguyang dapatnya jalannya han. Apalagi jaka ulun pakai kamera nang kada stabil. Daguman tu pang tu nah, lihat dia yang di muka tu nah yang membalap behindik-hindik jalannya. Nah, itu buhannya lah, ayo. Nah, ulun video atau memoto jalannya yang ulun foto tuh. Nah, di sini karena terluas di sini jadi ulun kawa begana, ulun fotoakan setumat jalannya yang sagan kita live tadi. Nah, itu buhannya jalannya ini rusak. Nah, kaya apa melihat pian jalannya nih di sini nih nah. Lumayan buhannya ini jalannya nih anunya, bermasalahnya rusaknya nih. Mudah-mudahan lah, mudah-mudahan lagi-lagi mudah-mudahan doakan buhannya lah lakas dibaikiakan. Nyaman bubuhan sini jalannya mulus ya kalo, handak ke rumah sakit lakas, handak begawi nyaman. Soalnya ini bahaya bisa rabah mun kada tapi lihai bakendaraan, soalnya batu-batu kerikilnya itu tahamburan. Nah, mun kada begantian kalo, nah melihat seorang pian ulun kada maada-ada. Kondisi dan keadaan jalannya di Tatah Belayung nih seperti ini. Tolong buhannya lah doakan, tolong di-share-share buhannya lah videonya biar banyak nang melihat. Nah, kondisi jalan ini kalau ya ada donatur atau kaya apa anggota dewan nang wilayah pemilih buhan pian di sini tolong disuarakan ya kalo, dianggarakan. Nah, kasihan nah, pian kan di sini nih apa aja orang tuh tim relawan pian ada di sini ya kalo, konstituen pian ada di sini. Ini jalannya lihat nah di tangah pulang di sini nah. Banyak banar lubak-lubaknya, balumnya nang halus nang ganal, balum nang panjang. Nah, kaya itu menurut ulun lah. Ayo buhannya kita lanjutkan perjalanannya melihati kampung Tatah Belayung nang jalannya ya bisa dibilang tuh sakit lah. Ayo, check it out. Nah, itu tadi buhannya lah informasinya dari Banjarmasin Channel. Videonya kita hari ini tentang Kampung Tatah Belayung yang jalannya lumayan rusak atau kada bagus. Nah, ini diulah buhannya pulang polisi tidur biar kada mengebut mungkin lah, karena jalannya di sini mulus. Nah, perbedaannya sungguh signifikan antara jalan nang di Tatah Belayung situ tadi lawan nang di sini. Nah, di sini mulus diulahnya gundukan, di sana jalannya hancur, kada kawa baapa-apa. Itu buhannya lah. Jadi terima kasih buhan pian sudah meumpati video ulun hari ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya dan segera bisa dibenahi oleh PUPR Kota Banjarmasin. Mudah-mudahan buhan pian yang di sini diberikan kesabaran, ketabahan lawan segera bisa diperbaiki. Inggih, terima kasih. Ulun minta rela, minta halal, minta ridho. Ulun sudah lalu di kampung pian. Ulun hanya bisa berbuat kayak itu aja, kada tahu lagi kayak apa caranya supaya bisa. Nah, mudah-mudahan punya kita didangar ya kalo lah. Biar kita mau, biar kawa dibaiki. Nah, ulun jalan ke naik jembatan buhannya lah. Ulun ke lewat Banjar Indah keluarnya. Jadi langsung ke tengah kota Jalan A Yani. Nah, itu buhannya. Terima kasih buhan pian sudah meumpati video ulun hari ini. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe-nya. Ini kita terlalui gudang roti Sariwangi buhannya lah, yang biasa ulun makan. Nah, jadi ulun langsung nukarnya tuh di sini buhannya, murah harganya, mulai dari harga 800 rupiah atau 900 bisa pian jual lagi untuk bedagang. Nah, di sini pas persis buhannya lah. Ayo buhannya, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe-nya. Jangan lupa sholat, bersyukur, dan selalu bahagia. Ciao.